Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa phooj ywg txhua tus, lub sij hawm no Tuam na, Tuam muaj tshaj tawm rau peb cov kwv tij Hmoob, tseem ceeb yog cov Hmoob Vwj, cov nyob ze mas tsis hais, cov nyob deb txom nyem, tsis muaj nyiaj ua vaj ua tsev, tsis muaj nyiaj yuav yeeb haus, lub sij hawm no Tuam xav thov txoj kev pab ntawm nej txhua leej txhua tus, tseem ceeb yog cov neeg nyob txawv teb chaws piv xam li Amelikas, Thaib, Nplog, Italia, Maj teb lossis Tsoom Kuab lwm yam. Tuam xav thov kev pab, piv xam hais tias thov me ntsis nyiaj los ua vaj ua tsev, tsev twb zoo li no tiam sis tseem ua kom lub zoo dua no thiab. Muaj nyiaj yuav tshuaj pleev poj niam kom poj niam zoo nkauj. Neb pom lub vaj lub tsev na, no, nws yog ib tug neeg tsis tshua xim txiaj pes tsawg, ntau caij cuam, ua laib, quav yeeb quav tshuaj tej tes no to tag, lees tu tag, tsis paub puas tsawg txoj. Hais no xwb.